Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Ngem agibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan, adda daydi kalman. Lagip ti Napalabas. Programa nga inkay pakangngegan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mangted adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipud kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisendakayo ngarud nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasanyo iti biag a diyonto pulos malipatan a nagbalinen a paset ti napalabas. Tapno inkam urnosen ken idrama ditoy programatayo, Lagip ti Napalabas. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti surat nga intay ikkan biag ita ket naggapu iti pagayam a kayatna ti agpailinged iti nagan nga Juliet, manipud probinsia ti Nueva Vizcaya. Ngem sakbayna, makablaawan man pay dagiti sumaganad, ni Ma'am Jovina Neve, ni Ma'am Rhoda, ni Ma'am Cheryl Repolesa, Pineapple, ni Ma'am Marilo Alcalde dita Hong Kong, ni Ma'am Daliasat, ni M. Heidi, Ma'am Luz Sawadan, ni Ma'am Judith Aloba, ni Ma'am Alona Maloyo, ken ni Ma'am Pisces Girl. Nabara a kablaaw ken panagyaman kadakayo amin iti inkay panagdengdengngeg, panag-subscribe, ken panagkom-comment ditoy programatayo. Makablaawankayo amin nga awan ti malabsan. Bueno, papagayam, intay ituloy a basaen ti surat ni pagayamtayo nga Juliet. Kastoy man ti kunana, Dear Miss F, aklonek a nagbalinak met idi nga iresponsable nga ina ken asawa. Nabaybay-ak ti pamiliak idi panawen nga naadikak iti sugal ken arak. Tallo ti nagbalin nga anakmi iti asawak. Ngem daksanggasat, gapu ta nasapa a pimmusay ti inauna nga anakmi gapu iti sakit. Rugiak man ngarud ti agsalaysay makalawas kalpasan ti tabon ti anakmi ken ni Harold. Harold! Harold! Lukatam man ti ridaw! Lukatam ti ridaw, kunak! Unay met a bayagmon a mangilukat iti ridaw. Itayak pay la nga agtuktuktok! Inagapgapamkamin aya, Juliet? Apay nga itaka la nga sumangpet? Aniakan aya? Awan orasko a mangsungbat kadagita a salsaludsodam. Ah! Aglisika man iti dalanko. Juliet. Nagtungitkami kadagiti kukumarik. Kalpasanna, naginumkami laeng met bassit. Oh, ania pay ti damagem? Adda kadi reklamom? Ha? Saanen a sayaat ti kasta nga ar-aramidem, baket. Kanayon metten ti panagsugal ken panaginummo. Apay, adda kadi madi nga ar-aramidek? Saanak kadi a mabalin nga agragsak? Saysayangem laeng ti kuarta iti panagsugsugalmo. Oh, adtoy ti kuarta. Tapno sumardengka a sumanao. Ah, nagurayka man. Nangalaam iti daytoy a karta? Oh, siempre! Nangabakak iti sugal. Apay, kapoy? Oh, adda kuartamon. Isu nga sumardengkan. Sardengannakon a damdamagen. Kayatkon ti aginana. Oh, ne, Tatang. Dakayo met gayam ti adda ditoy balay. Ania ti dakes nga angin a nangiturong kadakayo ditoy? Agtalnaka man, Juliet. Ay, awan babainmo. Babaika pay met ngarud. Kasta ketdin ti aramidmo. Imbes a sika ti mangasikaso kadagiti annakyo, saan met ta ti asawam ketdin. Ay, kayatmon sa met ti mapapanaw, ha? Ha? Balaymi daytoy, Tatang. Siak ketdin ti papanawenyo. Dakayo a ti rumbeng a pumanaw. Naa, nagbastoska metten a manugan. Laglagipenyo a nagpamilian ti anakyo, Tatang. Isu nga awan ngaruden bibiangyo kadakami. Ay, agtalnaka man, Juliet! Amangan no madissuanka, ne? Husto daytan, Tatang. Ala, umunegkan iti siledta, Juliet. Inka maturogen tapno mausawanka. Nasaysayaat pay. Inton agriingak, diakon kayat a makita ti rupam ditoy, a? Ay na! Huh! Makapa-high blood dayta asawam, Harold! Ay, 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 bagbagaam ti asawam, amangan no diak makapagtipreno. Makabirko! Ay, Harold, anak. Nanang, makalawas laeng iti napalabas manipud naitabon daydi Rojan. Saanko pay a naliwliwag ti saem. Ngem atoy, inikkannak manen ti Dios ti baro a pannubok. Ay, ammok a kabaelam dayta, anak. Dika agdanag. Masiguradok a makabirokka met laeng a dagus iti baro a trabahom. Ay, no apay met ngamin nga itaak pay laeng a naawanan ti trabaho. No kaano a kasapulak ti kuarta, nanang. Ay, dika agdanag, kunak met. Saan a bale, ta tulongandaka iti amam. Nakababainen kadakayo ken ni Tatang. Nanang, adun ti utangko kadakayo. Diak kayat ti agbalin a pabigat kadakayo, Nanang. Ay na, dimon panunoten dayta, anak. Ammom met nga agmaymaysaka laeng nga anakmi ken ni tatangmo. Sino ngay koma ti mangtulong kenka no saan a dakami met laeng iti amam? Nanang. Ngem nay, kitaem a, ta kasla metten iturayannaka ti asawam. Dika koma agbalin a bulsek, anak. Amangan no dayta nalabes a panagayatmo dita asawam ti mangisagmakto kenka. Awan san ti pagbalbaliwan diay asawam. Oh, taya, taya. Tayakayon. Oh, Harold, ania ti ar-aramidem ditoy? Addaak ditoy tapno iyawidkan. Ania? Ay, saan? Saankami pay a nalpas. Oh my God! Agawidtan! Kunak! Harold, ibbatannak! Dinak guyuden a kasta! Ay! Saanak pay nga agawid, kunak met! Kas makitam met, saankami pay a nalpas! Diak pay nangabak! Kayatmo man ken saan, basta agawidtan, naawatam! Ay! Ania metten! Dinak guyuden, kunak met! Ibbatannak! Hoy, dimo ngamin piliten no dina kayat ti sumurot kenka. Mabalin kadi, ha? Dikay pakibiangan kadakami. Problemami daytoy nga agasawa. Ken maysa, diyo man isungsong ti asawak nga agsugal ken aginum. Umaykan, Juliet. Agawidtan! Dimo urayen a makabungtotak. Umaykan! Umayka. Makapasuronkan a talaga, Harold! Uray siak, Juliet. Masursuronak metten kenka. Apay aya dimo sardengan ti panagsugsugalmo? Agrigrigattayo la ngaruden. Maisaparmo pay laeng ti mapan agsugal. Dayta ngarud ket, isu nga mapanak agsugsugal, ta awan met maitedmo a kuarta kaniak. No kayatmo ti agkakuarta, di agbirokka ti trabahom. Saan a kasta a mapanka ketdi makisugsugal. Wow! No agsaoka, kasla adda met trabahom, a. Oy, nalipatam sa metten. Mano a bulan nga awan trabahom, ania? Umas-asaka met laeng kadagiti dadakkelmo? Dimo ibaw-ing ti saritaanta, Juliet. Apay ania la unay aya ti adda dita sugalan nga dimo mapanawan, ha? Ammom kadi nga gapu iti panagsugsugalmo, mabaybay-amon ti obligasionmo kas asawa ken ina kadagiti annakta. Kitaem man ti napasamak ken ni Rojan. Natay ti anakta gapu ti panagbaybay-anmo. Dimo ipabasol kaniak ti pannakatay ni Rojan. Ta no adda koma intedmo a kuarta, nayapanko koma a dagus idiay ospital. Mangmangtedak met idi kenka ti kuarta. Ngem ania ti inaramidmo? Mapanmo laeng ipapaabak iti sugal, isu nga awan pulos urnongtayo! Ay! Makauma a panagbiag! Agsaksakit ti anakta, ngem diak pay pulos nakita nga inasikasom. Kanayonka nga awan ditoy balay. Talaga nga sika ti gapuanan amin a kamalasan iti pamiliatayo, Juliet! Adda kadi parikut, pare? Awan, pare. Chill-chill lang. Ay, sus. Dika nagdibak, pare. Ni kadi Juliet, ha? Ha? Ay. Kanayon nga isu ti parikutko, pare. Ay, nagkapoy ka na ya. No kasta met laeng, pare, sinaamon ti asawam. Oh, tapno iti kasta, agbakasyon met ti panunotmo gapu iti sakit nga ipapaay ti asawam kenka, pare. Pare. Ania, ay, wen gayam. Di met agbibirokka iti trabahom? Wen ngarud, pare. Adda kadi ammom? Agbirbirokkamin ti fitness gym instructor ti gym a pagpapaayak. Panagkitak ket physically ka met, physical fit gayam. Ha, adda met looks mo ni nagtarakika pay ni, oh. Isu nga ammok a kabaelam. Sigurado nga qualified ka iti criteria ken standard ti gym mi. Ho. O, ania pare, ha? Interesado ka kadi, ha? Ay, agduan a bulan manipud nagtrabaho ni Harold iti daydiay a gym. Manipud met idin, saanen a matatao ditoy balay. Ken dis-orasen ti rabii nga agaw-awid. Makadlawak sana. Addan sa metten sabali nga ar-aramiden ti asawak. Ne, nasapa pay met. Ni ngata Harold daytan. Innak man luktan ti ridaw. Hay, pasensiaka na, friend, no immayak iti kastoy nga oras. Sika met gayam, friend. Umunegka. Ay, wen a, umunegak, ha? Sika. Oh, apay, adda kadi parikut? Kua, friend. Ni ngamin Nana Rosana, ha? Nadamagko nga agpapa-advise kano iti kaanakanna nga attorney. No ania kano ti rumbeng nga ikaso kenka. Ay, nako. Gapu iti saanmo a panagbayad iti utangmo kenkuana, delikado, Mari. Ha? Ay, ket adda kenkuana no idarumnak. Diak met itarayan ti utangko kenkuana, a. Medyo gipitak pay la ngamin ita. Awan pay diskitar. Isu a diak pay makabayad ita. Saanka kadi a mabuteng? Ay na, friend. Awan rumbeng a pagbutngak. Kas nakunakon, diak met itarayan dagiti utangko. Agbayadakto, a, inton adda kuartak. Dayta kadi laeng ti mayam ditoy? Ha, wait, friend, a. Adda pay maysa, friend. Agtrabtrabaho ti kaanakak iti gym a pangpanggeddan met ti asawam. Isu a makitkitanna ti asawam idiay. Ket adda ibagak kenka, friend. Oh, ania met dayta nga imbagana kenka? Ay, friend, a, ha? Dika makmaklaat, a, wen. Ngem ti babai nga akinkukua ti gym ket, ay sus, karelasion kano ti asawa. Ania? Harold, ikarik, agbalbaliwakon. Saanakon nga agsugal ken uminum iti arak. Promise. Dinak koma met panawan, Harold. Pangaasim. Ay-ayatenka, lakay. Pakawanennak koman. Pasensiakan, Juliet. Ngem dika naayaten. Gapu kadi ta addan sabali nga ay-ayatem? Ni Venus? Ti boss mo nga akinkukua iti gym? Kasta kadi? Wen, Juliet. Agin-innayatkamin ken ni Venus. Ket agtinnakamin. No maipapan met kadagiti annakta, da nanang ken tatang ti mangaywan kadakuada. Saanmo ida a mabalin nga alaen. Agingga a saanka nga agbalbaliw, ken dimo mabayaran dagiti nakautangam. Dimo ammo no kasano kasakit kaniak a mangngegan nga addan sabali nga ay-ayatem, Harold. Sika met laeng ti makagapu no apay nga naminpinsanan a pukaw ti panagayatko kenka. Sika ti nangiduron kaniak tapno madayo ti riknak kenka ket makabirokak iti sabali. Harold. Pasensiakan. Ngem pudkekon ti relasionta kas agasawa. Kasanoak pay itan? Napukawko metten ti pamiliak. Basolko ti amin. No dimngegak koma idi ken ni Harold, saan koma a napasamak ti kastoy iti pamilia a binukelmi. Binaybay-ak ti asawak ken dagiti annakko. Inun-unak ti panagsugsugalko. Isu nga immadayo ti riknada kaniak. Wen, friend. Talaga a basolmo ti amin. Ngem, saan pay met ketdi a naladaw ti amin. Agbalbaliwkan. Mangabaruananka, friend. Wen, agbalbaliwakon. Isardengkon dagiti bisiok. Ngem, ti parikutko ita, ket no kasano a mabayadak dagiti utangko. Ay na, friend. Mamatiak a makabirokka iti pamuspusan tapno mabayadam dagiti utangmo. Kabaelam dayta, sika pay, madadael ti beauty-m, sangit ka sangit. Sapay koma, friend, ta desididokan nga agbalbaliw. Dimo koma urayen a madadael ti biagmo gapu kadagiti bisiom. Wen, desididoak nga agbalbaliw. Gapu ta kayatko nga agsubli met laeng iti poderko dagiti annakko. Tulongannak koma, friend. Pangaasim. Ay, friend, awan parikut iti dayta. Dika madanagan, friend. Addaak laeng ditoy, sisasaganaak a mangtulong kenka. Isustonan, friend. Madadael dayta beauty. Ay, naku, ay, naku, congrats! Successful ti online business mo, friend. Ay, naku, ah. Saan nga agbalin a successful daytoy no saan a gapu iti tulongmo, friend. Ay, naku. Agyamanak unay kenka, friend, ah. Ammom, iti las-ud ti 8 a bulan a simrekak iti reselling ken online business, adda metten bassit nga urnongko. Ket in-inutko metten a mabaybayadan dagiti utangko. Awan aniamanna, friend. Dayta ket gapu met laeng iti panagasalukagmo. Ay, huy, naku. Naragsakak para kenka, friend. Nangruna ket awanen bisio. Ay, naku. Naminpinsankan a nagbaliw. Ay, wen, friend. Saanakon nga agsugal ken agbartek. Ay, true, friend. Maysaak itan a businesswoman. Ay, congrats para kenka. Ay, wen gayam. Nakasaritam kadin ti katugangam? Wen, ket ti kuna da nanang ken tatang, mabalinko kanon nga alaen dagiti annakko. Okay kami metten kadagiti katugangak. Wow! Nagsayaaten no kasta, friend. Good for you, friend. Ay, ket ni Harold ngay? Ah? Bay-amon daydiay a tao. Naragsaken iti denna ni Venus, friend. Ti importante, saan nga agkurang iti sustentona kadagiti dua nga annakmi. Ken, okay akon, gapu ta madennaak met laengen dagiti annakko. Tatang, Nanang. Ay, immaykami gapu kadagiti ubbing. Isublimen ida kenka. Mama? Mama? Nakitami ti panagbalbaliwmo, ti panagsalukagmo. Isu nga isublimi ngaruden dagiti ubbing kenka. Gapu ta ammomi a sika met ti mas addaan karbengan. Ay na, agyamanak kadakayo, Nanang, Tatang. Ikarik, saanko a baybay-an dagiti appokoyo. Agbalinakon a nasayaat nga ina kadakuada. Ket mabalinyo latta ida nga umay sarungkaran iti uray ania nga oras a kayatyo. Asi ti Dios, Miss F, in-inutak a nakabangon. Inmasenso ti online business ko ket nakabayadak metten kadagiti utangko. Natalna itan ti biagmi nga agiina kabayatan ti panagadalda. Saankami metten a nagsinnublian ken ni Harold gapu ta naragsaken daytoy iti baro a pamiliana. Damagko nga adda metten dua nga anakda ken ni Venus. Pagyamanak lattan gapu ta saan met nga agkurkurang iti sustentona para kadagiti annakmi. Naawatko metten ti gasatmi ket naragsakak para iti sigud nga asawak. Sapay koma ta agbalin nga inspirasion iti kaaduan toy padasko nga innak imbinglay. Awan napintas nga ited ti sugal kadatayo. Amin a klase ti bisio ket mangirubo. No adikkayo ita iti no aniaman a klase ti bisio, agbalbaliwkayon sakbay a maladaw ti amin. Ammok ken mamatiak a kabaelanyo para iti napinpintas pay a masakbayanyo. Ala kastan, Miss F, ket agyamanak unay iti anusmo a nangibasa ken nangiurnos para iti pannakaidrama toy padasko. Toy pagayammo, Juliet. Kenka, pagayam Juliet. Patiek a nakaibatika iti adal ken inspirasion kadagiti patpatgentayo a dumdumngeg. Nasayaat met ta nakaamiriska a nasapsapa, ket sapay koma ta dimonton sublianan pay dagiti nagbalin a bisiom. Ipamaysam ti narugiam a negosiom iti kasta ket agtultuloyen ti iyaasenso ti panagbiagyo nga agiina para iti napinpintas a masakbayanyo. Ala kastan, pagayam Juliet, ket pagyamanak unay ti inka panagsurat ditoy programatayo a Lagip ti Napalabas. Inyurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.